Tumakder tayo amin ang kakabsat para iti panagdaydayaw tayo. Umay kayo nga agdayaw ken agyaman tinamarswa kadatayo. Sikat ipigsa, ken mangisalakan mi, tisangwanam, agparintuming kami, o Apo. Adu dagiti manangalilaw kadatayo dito'y lubong tayo, ngem kadagitoy abanag, ipasigurado ti Apo ti pagarian iti langit, ket kas iti gameng anailimeng iti tayak. Dumngeg ken siraragsak kami, mangawat, iti santuan na sasaom. Dayawin mi, tinagan mo, o Apo. Luktan tayo, dagiti puspuso, ken panunot tayo, dayawen tayo ti Apo. Gloria ken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, no kasano iti ugma, kasta agnanayon, kumalaeng. Amen. Amen. Dayawen tayo ni Ariti Gloria, kantaan kita kel hayat na, isut kalasag ken mangikanawa, ranyag ken daen mangbungon ken wana. Alwad mo awan makayepkas, sa linumanan dahamasarap, rabaw dagiliban bantay ken rayak, ito'y duduk ken linaaw may warna. Kasla tapok na lapit kamunay, sikat katalik, di ka magkurang, ingget irot na asimangin daklan, na marswa gayem ken mangisalakan. Diyos na mami, ayat mo daken, kasanda ka, dagiti anghel, da kami aparswa makanta amen, pudno apanagdayaw ikaw iket. Amen.
Kararag tayo. Apo Diyos, sagyaman kami, iti daytoy nga agsapa. Tented mo kada kami, tikiret, ken karadkad. Tapno makaumay kami, kami dito'y uneg ti balay mo, nga agdayaw ken agrukbab ken ka. Sika kumauapo, ti mang bendisyon, ti tumunggal may sa kada kami. Tapno inkam manggigan, dagiti sasaom. Ket maaramat mi, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Kastamet nga maibingay mi, kadagiti sabsabali. Wenno apo, bendisyon na met, dagiti kakabsat mi, nga awan pay kada kami, itaabigat. Sika kumati umadda kadakwada, tapno makasangpet da, nga sika karadkad, ken si sasalunat. Bendisyon na meto apo, ti pastor mi, ken ti familia na. Kastamit dagiti koro, ti organista mi, ken ti choir conductor mi, sika kumati, umadda kadakwada, kastamit kadagiti familyada. Dahiti ti dawat, ken kararag mi, tinagan ni Jesus. Amen. No ibaga tayo nga awan ti basol tayo, inalilaw tayo ti biag tayo. Ket ti kinapudno ket awan kada tayo. Ngem no ipudno tayo dagiti basol tayo, ni apo ket matalek ken nalinteg a mamakawan kada tayo, kadagiti amin abas basol tayo. Gapuna umasideg tayo ken kuana, ket ipudno tayo dagiti basol tayo, iti sangwanan tinaasi a Diyos. Maawis tayo, kakabsat, ti siya sinaman ti kabailan na nga agparintumeng, at si papakumbaba tayo nga dumawat ti pamakawan ni Apo Diyos, iti daytoy nga kanito. Yan na po. Agkararag tayo, na si unay a Diyos mi, ipudno mi dagiti basbasol mi, amay busor ken ka, iti panunot sa uken aramid. Babaen kadagiti na aramid mi, ken kadagiti saan mi nga inaramid. Saan da ka nga inawat, iti amin ti puso mi, ken saan mi nga inayat, dagiti kaaruba mi, akas iti bagi mi. Pakawanen na kam, ti kinaawan, ti pamati mi, ken ti kinaagum mi, isublimi hapo, iti ayat mi ken ka, tapno makapagna kami, kadagiti dalan mo. Amen. Amen. Ita ti panakaornong dagiti sagot nga agpaay ti panakamentinar ti iglesia tayo, maawagan kuma dagiti usher dito sangmanan.
Naimbag ngagsapa tayo amin kakabsat. Good morning. Agyaman tayo kinapo Dios iti daytoy nga kanito nga impaay na tapno sang kamaysa tayo nga agdayaw ken agyaman iti apo tayo nga namarswa iti daytoy nga kanito ket bigbigin tayo man ti tunggal maysa kada tayo kakabsat sirpatin nyo mamut dagita kaabayo agyaman na kabsat ta adda ka iti daytoy nga kanito kunayo mamut kakabsat ken kastamet kadigiti adda iti on live streaming iti Central United Methodist Church iti Ilocano service agyaman kami tagtultuloy nga presensyayo iti daytoy nga panagdaydayaw ken panagyaman tayo ket kidawek man no dagiti cellphone nyo ket paki-share and post yu man ti link tayo tapno kasta ket adu dagiti madanon na nang runa dagiti kakabsat tayo, gagayem, kabagyan, ken kapamatyan nga Ilocano, iti daytoy nga kanito. Kakabsat, bigbigin tayo, iti presensya, ti tunggal maysa kanya tayo, yaman tayo, iti daytoy nga kanito, kadwa tayo ni Cyril Asuncion from San Manuel, UMC, Pangasinan. Kedawik man, ti panagtakder na ni Cyril, ket kablawan tayo met ti pannakaipasana iti kasmaysa nga nananay nga nurse ken kastamet ti pannakaipasana iti NCLEX ba niya board examination ken kastamet ken ni Virgilio Sandaan from Pinukpok UMC Kalinga ayan kidawik man ti panagtakder ni agyaman kami kabsat welcome ditoy Central United Methodist Church ken kastamet ken ni Nanay Aurora Ranyola ken ni from Saipan ayan nanay nembag nga bigat yo takder kayo manay kadwanan ni kabsat nga Mario Ranyola naggapu pa ije Fairview ngem dandani man ti panaw ni nanang nga mapan ijay Saipan ken kastamet nga umuna nga gundaway nga makadwa tayo ni Jemeline Pineda from San Jose Sur, Malig, Isabela. Ayan, agyaman tayo kadwana ni Hanilin Mendoza, ijay San Manuel UMC, ijay San Manuel, Isabela. Ken adapay dagiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo iti daytoy nga kanito. Welcome kayo kakabsat no dagiti bisita tayo iti daytoy nga kanito. Ket kumet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga kanito ket sigon ti Spire awamot ti makita nga Ilocano ngem agyaman tayo iti naglabas nga lawas isu ti panag wedding anniversary the Dr. Dominador Raquel, ken ni Mami Levy, ken kastamet ken ni Nanay Juliet, ayan, pagirigan, birthday na, iti naglabas nga aldaw. Dapat di kita agkasangay, iti da ito nga lawas na, kakabsat. Ayan, ang kayo nga mabain, kakabsat. Oo, handa kayo mat nga paghandain dito yung Ilocano. Hindi, joke lang. Ayan, daman kakabsat, agtultuloy nga dawat, ken kararagmi, nga ti bendisyon ni Apo Diyos ti ipaay na kada kayo. Ken kastamet nga no adda dagiti apo ko yo, anak yo, wenno adda ti naggraduar kanyayo kakabsat, naglipas iti kolehiyo, masteral, wenno doctorate, ket recognition Sunday tayo into no Domingo. Ket dito Spire tayo, pakisurat nyo man, dagiti detalye, ti nagnagan nyo, no anya tinalpasyo, anya ada honor yo, ada ti anya man pay nga naawat yo nga honors, wenno anya man pay nga nalpasyo, nga kurso, ket tapno kasta ket mabigbig kayo into no Domingo nang nangruna, dito'y Ilocano service. Ket pakisurat nyo dito ay ket pakisapul yo man ni Nanay Celia, ayan na ni Nanay Celia, pakitid yo man kanya na, wenno saan ken ni fiscal desk, tapno kasta ket mabigbig da kayo ito no Domingo. Ken kastamet nga
Into numalim ti alauna iti imedya ket maawis dagiti core group dagiti nagbalin nga paset iti retreat tayo ken dagiti dadduma pay nga leaders ti church tayo tapno kasta ket makipaset iti daytoy nga aramid the lecture on how to handle care group alauna agingganat alas 3 ken kastamet nga dati meeting ti Christian Education Committee malpas ti Ingles ken into no kalpasan ti Ingles ket isumet iti Senior Citizens Fellowship Meeting ket maawis kayo iti daytoy nga kanito ken kastamet nga into no English service ket ti speaker tayo iti English service ket isu iti UMM General Secretary tayo ni Reverend Vance iso ti agsao into no malem. Ken kastamet nga no adda dagiti marino wenno seafarer ket maawis kayo iti tunggal Biyernes ti malem ti alas 2 agingganat alas 4 iti daytoy nga prayer ministry kadagiti amin nga seafarers. Dito cubicle ti pakaaramida na wenno love room. Iti babaen ti panangidangulo met ni fiscal desk makaraeg. Ken kastamet nga ito no Sabado iso iti latest servant dagiti imay idi Sabado napalabas nga Sabado iti latest servant academy maawis kayo ket may kadua nga session na ket maangay ijay NACS UMC into no Sabado ket sapay la kuma ta makaumay kayo iti daytoy nga aramid. So dagiti laing dagiti aramid ti iglesia tayo ket into no 31 isumet iti married couple fellowship reception night ket maawis dagiti adda asawa na nga makipaset iti daytoy nga aramid ti iglesia tayo. Kidawik man ti panagtakdir tayo kakabsat ket kablaawan tayo man ti tunggal maysa babaen ti panagiinalamano tayo bayat nga makankanta ti timpuyog dagiti Kristiyano.
Ti pa nakaibasa ti nasantuan na surat masarakan iti. Libro ni Roma, Kapitulo 8, versikulo 92, aging ganat ti 25. Ket kastoy ti mabasa. Ngarud kakabsat, ada pagrebengan tayo nga agbyag, ngem saan akas iti panangidalan ti lasag. Tano agbyag kayo kas pagayatan ti lasag, matay kayto. Ngem no iwaksiyo dagiti dakes nga aramidyo babaen iti tulong ti Espiritu, agbyag kayto. Anak ti Diyos, dagiti idalan ti Espiritu ti Diyos, tasaan na kayo a pagbalinen at agabo ti Espiritu, nga ented ti Diyos kada kayo. Saan na kayo met a pagbutngen, pagbalinen na kayo, ket di nga anak ti Diyos, ket babaen iti panakabalin ti Espiritu, umawag tayo iti Diyos, ako na tayo, Ama o Amak. Makidang ay ti Espiritu ti Diyos, kadagiti Espiritu tayo, amang makipakaammo nga anak tayo ti Diyos. Agsipod, anak na tayo, tagikwaan na tayo, tayto, dagiti iduldulin na bendisyon, nga agpay kadagiti tattao na. Mangipagtagikwa tayo, met ken ni Kristo, dagiti indulin ti Diyos, nga agpaay ken kuana. Tano mairanod tayo, iti panagsagabat ni Kristo, mairanod tayo tumet, iti dayag na. Awan duadwak asagsagabaen tayo, iti daytoy agdama abiyag, ket saan ang maipadat iti dayag, ang may parangarang to kada tayo. Sigagagar, ti isang kaparsuaan nga agururay iti Diyos, ang mga ipangarangarang kadagiti anak na. Naikidde nga agbalin nga awan serserbi ti sang kaparsuaan, saan aga po iti bukod na pagayatan, no diket kastatin nagayatan ti Diyos a pagbanagan na. Nupay kasta, adda daytoy namnama, addanto aldaw apa mawayawayaan met laeng ti amin a parswa, itinatagabwanda a panaggrupsa, ket mairanod danto tinagloryaan a panakawayawaya dagiti anak ti Diyos. Tamo tayo nga agpapan ita, kas iti agpasikal agas asog iti rigat ti entero as sangkaparsuaan. Ngem saan laeng ti sangkaparsuaan, uray datayo nga addaan iti Espiritu, kas umuna asagot ti Diyos. Agasog tayo met, iti kaunggan tayo bayat iti panagururay tayo iti panamagbalin kada tayo ti Diyos, nga anak na, ken iti panangwayawayana kada tayo. Tanay isalakan tayo babaen iti namnama. Ngem no makita tayo, ti namnamaen tayo, saanin apudno ang namnama. Tasya sino kadagiti mang namnama, ang makita na, ngem no namnamaen tayo, ti ditay pa'y makita, urayan tayo as iaanos. Amen. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal maysa kada tayo ti panakaibasa ti ebanghelyo manipod ti surat ni Mateo ti may ka 13 a kapitulo bersikulo 20 ket 4 aging ganat 30 sa tayo umallatiw iti 30 ket 6 aging ganat 40 ket 3 ket kastoy ti mabasa tayo. Imbaga na kadakwada daytoy nga pangarig ti pagarian ti langit ket kasla iti maysa a tao a nagmula ti nasayaat nga bukel iti talon na. Ngem bayat amat maturog dagiti tattao imay ti kabusor na ket nagmula iti ruot iti nagbasaan a trigo sa napan. Idi nagtubo dagiti bunga ti trigo nagparangmet ti ruot napan dagiti adipen iti amada ket kinunada ken kuana, Apo, saan kadi anasaysayat nga ti bukel nga imulam iti talon mo? Apay ngarod asaan kadi anasaya at ti bukel nga imulam ti talunam? Apay ngarod nga adda ti ruot na? Simungbat ket kinunana kadakwada, iti kabusor ti
Paggaddan iti dayta, kinunana kadagiti adipen na, kayat mo kadi nga papananmi dagiti ken bunuten dagiti ruot kinunana saan ta amangan no mabunot iti ruot ket mairamot iti maibunot iti trigo. Bayan nga agtubo da iti dua nga agingga iti panagani. Ket ti panagani ibagakto kadagiti agani. Yunayo nga bunuten dagiti ruot ket bigkisenyo iti amapuuran. Ngem kinuna iti idulin na iti kamalig ko. Iti pinanawan ni Jesus dagiti tattao ket sumrek iti balay na immasideg ken kuana dagiti adalan na ket kinunana ilawlawag mo man kada kami ti pangarig amay papan ti ruot ken talon simungbat ket kinunana kadakwada ti agbulmula iti nasayaat a bukel isu ti anak ti tao ti talon isu iti lubong iti nasayaat a bukel ket dagiti anak ti pangarig ken ti ruot isu dagiti anak ti dakes ti kabusor a nagmula iti dayta isu ti diablo iti panagani isu ti panungpalan ti lubong ken dagiti panagani isu dagiti anghel no kanayon ama maibunot dagiti maipuor nga apoy iti ruot kastamet laeng iti mapasamak ti panungpalan ti lubong imbaunto iti anak ti tao kadagiti anghel na tapno ornungen lanto manipod iti pagarian na dagiti amin amang gandat ken dagiti agar-aramid iti dakes ket iwaranan to iti apoy nga urnong asajay sangsangitan danto ket sangsangitan da ket panangkarkarot iti ngipenda ket kasta agsilnag to dagiti nalinteg akasla iti inet a pangarig iti amada dagiti adda iti lapayag na ti dimngegda ket dimngegda. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal maysa kadatayo ti pannakaibasa ken pannakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti sasaum anaragsak sa uamamabiyag ti sasaum anaragsak sa uamamabiyag. Amen.
Giyaman tayo, ti mensahe nga impaay dagiti koro tayo iti Ilocano. Ti pakaybasaran ti mensahe nga kayat ko nga ibati ti tunggal maysa kada tayo ket manipod ti binasak iti Matthew chapter 13 verse 24 to 30 to 36 to 41. Ket rugyak man daytoy nga mensahe iti maysa nga istorya nga may papan iti mannalon nga dandani nga nadadael dagiti apit na. Adda maysa nga estudyante a mannalon nga magagaran unay nga agapit iti talon nga adda kenkuana. Inaldaw nga banbantayan na dagiti mula dagiti talon na. Ngem maysa nga agsapa nadlaw na nga umadado dagiti ruot. Isut gapuna nagbuteng nga mabalin nga maawanan iti apit na. Ket dagos nga nangala iti pala sana nirugyan nga dalusan dagiti ruot. Ngem dumteng iti manursuro ket kinunana, "You were trying to save the harvest, but you ended up pulling out many young with plant." Ket kasta dagiti mannalon no dadduma. Adu dagiti mannalon kakabsat kastoy ti kapadasan na. Ti panagdakkel kas iti binasak na teksto ti panagdakkel ti panagpapada ti langa ti trigo ken ruot. Ket may agpada ti kulay da, agpada iti langada ken kastamet nga oray dagiti bulong da no dadduma ket agpapada. Isu nga dida nga dagos nga may lasin no anya nga pudno ti mula dagiti trigo. Isut gapuna nga dagos nga dinalusan na kuma daytoy nga talon nga daan kanyana. Ngem saan agaputa awan ti mangay aywan wenno binaybayan na amuna nga nasapa nga madadael iti panagdakkel dagiti mula. Ngamin saan nga amin nga kaslaruot ket saan at trigo tapno kasta ket dumakkil da nga si babalegi. Ket kastamet ti lubong nga pagnana idan tayo no dadduma. Adu dagiti na imbag, adamet dagiti dakis. Adamet dagiti na pasnek, ngem adamet dagiti agin sisingpet. Adamet dagiti dadduma nga mannakikadwa, ngem mannakiapa. Kastoy ti ladawan nga impakita ni Jesus iti pangarig iti trigo ken ti ruot. Isut gapuna nga adda ti tallo nga banag nga kayat ko nga ibati ti tunggal maysa kanya tayo nga iparangarang iti daytoy nga pangarig. Umuna ket dumakkel tayo kuma asipupudno no pampay adda ti dakes. Isut gapuna bayat ti pannaturog ti amin, imay ti kabusor da, ket nagmula kadagiti ruot iti tenga kadagiti trigo. Gapuna kakabsat nga adda dagiti ruot nga dumakkel, ket di na kayat asawen nga awan ti Dios kadakwada, wenno kadatayo. No mampay adda dagiti ruot, hana kayat asawen nga binaybayan na tayo wenno awan ti presensya ti Dios kadagiti biag tayo. Ngamin kadawyan kadagiti saludsod tayo no naimbag ti Dios apay ta adda ti dakes. Saan nga imbaga ni Jesus nga awan ti ruot kadagiti biag tayo. Ngem kinunana maysa a kabusor iti mangaramid iti daytoy. Kadagiti mannalon, kakabsat wenno agriculturist, kung kuna tayo, adda dagiti kapadasan tayo, nga makita tayo, kadagiti mula tayo, nga makisalisal da, kadagiti mula tayo, wenno dagiti apit tayo, ket isuda dagiti ruot.
Ngamin, isuda iti mangala kadagiti sustansya, iti mula tayo, isuda iti laped tapno saan nga mainitan, dagiti mulmula tayo, gaputa natatayag, dagitoy nga ruot, wenno kasta, dagitoy iti kalasiral, iti sustansya, ti danom, nga mabalin nga mangpadakkel kadagiti mulmula tayo. Isu nga gapuna magudwa iti attention dagiti mula. Gapota makisalisal da kadagiti mangted iti paragdakkel dagiti mulmula nga inmula tayo kadagiti kataltalunan, kadagiti bangkag, wenno anyapay. Ket kastamet ti biag tayo, kakabsat. Aduunay dagiti kasalisal tayo, ti debosyon tayo, wenno ti biag tayo, kas Kristiyano, ti lubong apagnada idan tayo. Adu dagiti kagudwa tayo, iti attention tayo, ti lubong nga ayan tayo. Adamay isa nga kinuna ni Aristotle, we are what we repeatedly do. Saan laing nga ti aglawlaw tayo, ti mangbalbaliw kadagiti ugali tayo kuma. No daddo mangamin ti mangbalbaliw kada tayo kakabsat, ket ti paulit-ulit nga kayat tayo nga aramidin kadagiti biag tayo. Ammo tayo nga saan tayo nga kontrolado ti kinadakis. Saan tayo nga kontrolado dagiti mabalin nga sungbat tayo. Ngem ti nasipnget alubong nga ayan tayo ket isut rason tapno agnaed tayo iti kasipngitan. Isut gapuna nga kasapulan tayo unay tilawag iti tenga ti sipnget. Ti asin iti lubong nga adda ti panagrupsa gapo kadagiti paspasamak ti lubong nga pagnanaidan tayo. Kas kinuna iti John chapter 8 verse 12 kunana, siyak ti silaw ti lubong. Ti sumurot kanyak saan to amagna iti sipnget. Ngem ti nudiket addanto kenkwana ti silaw ti biag. Sanamit inayon iti surat ni Mateo ti may 5 nga kapitulo, versikulo 10 ket 3 nga kinunana, da kayo ti panlakaasin dagiti amin at tao. Ngem no timmamnayen ti asin saanen mapaapgad, awan serserbinan nudi ket maibileng ken mapaypayatan. Ket kasta ti biag tayo kakabsat. No mampay awisen na tayo ni Kristo nga agbalin kasilaw ti lubong ken asin pannakaasin kadagiti amin at tao no dadduma addamet dagiti karit kadagiti biag tayo. Isut gapuna nga awisen na tayo nga agbiag kuma nga sipupudno iti likudan ti kinadakis nga lubong nga pagnanaidan tayo. Ngamin no daduma, as pangarigan ko madagiti estudyante, ti eskwela no ada dagiti panangkuskusit, kastamet iti uneg ti ministeryo ti iglesia tayo, saan tayo nga perpekto, ngem adda iti managing sisingpet. Ngem saan na nga imbaga ni Jesus nga agbalin ka aruot. Ngem ti kayat na asawen agtalinaed tayo kuma akas trigo kakabsat. Ket daytoy ti ayab ni Kristo kada tayo iti likudan iti kinadakes nga lubong nga pagnanaidan tayo ket dumakkel tayo kas maysa nga trigo ket saan aruot. Lalo kanya tayo nga manalon nga agnanaed kadagiti probinsya, kadawyan nga kapadasan tayo, purwakan tayo ti fertilizer, wenno tapno kastaget matay dagiti ruruot,
nga adda iti aglawlaw kadagiti mulmula ti kamaisan, katabakwan, kenda dumapay kastamet kadagiti kapagayan. Ket kasjay iti kayat na nga ibaga ti tunggal maysa kadatayo. Ti kayat na sawen kakabsat agbalin tay kuma nga saan tay kuma nga agbalin kas maysa nga ruot ngem agtalinaed tayo kas maysa nga trigo kakabsat. May kadwa adda kuma panagtalek tayo ti tiempo ti Dios. Kas kinuna iti Mateo 13:28-13 kayat dagiti adipen paruten adagos dagiti ruot. Ngem kinunata king kukwa saan pakdaaran kanto mabalin a maparot met ti trigo no parhutem ti ruot. Isut gapuna ilawlawag na kakabsat ti tunggal maysa kanya tayo nga ti ramot iti trigo ket adda ti panakaisilpo iti ramot kadagiti ruruot kakabsat. Tano parutin tayo dagiti ruot mabalin nga madangran dagiti trigo. No nasapa unay a maparot dagiti ruot madadael dagiti trigo. Dayta iti gapuna nga urayen da nga iti panawen a panagani. Kalpasan na pailaeng a maparot iti ken mapuuran ti trigo. Saan tayo nga dagos nga parparutin kakabsat. Ngamin kayat nga ipapalagip ni Apo Jesus kada tayo nga adda ti umno nga panawen nga panangparot kadagitoy. Ngamin iti dayta nga panawen awan pay met ti fertilizer. Ket ti umno a panawen a panangparot ket isu ti panawen ti panagani. Dayta ti gapuna nga urayin da iti panawen ti panagani kalpasan da pailaeng nga parutin ken mapuuran dagiti trigo. Kas kada tayo iti lubong nga pagnanaidan tayo ilawlawag na kada tayo nga no dadduma adda dagiti saan tay nga makita nga ti Diyos ket isulaing ti makakita iti dayta. Isut gapuna kakabsat no kitain tayo ni Apo Diyos ni Apo kas kinuna ni Apo Diyos no kayat tayo nga damagen Apo apay adimo pa ila inala apay adimo pa ila tinarimaan Diyos ko, apay di mo sungbatan. Ngem no dadduma dagitoy nga salsaludsod kakabsat. Saan nga pan nakataktak dagitoy kakabsat? Saan na tayo nga taktakin? Ngem ipakita na iti kinaanos tayo nga aguray ti relasyon tayo ken Apo Dios tapno isuro na kada tayo ti saan kumanga panagbalbaliw tayo ken Apo Jesus iti likudan kadagiti kapadasan tayo ti biag. Mabalin nga nabayagin nga agkarkararag ka ngem di ka kumaagsarding kakabsat. Nalabit nga nabayagin nga agururay ka ngem santay kumanga mapukawan tinamnama. Bayat ti panagururay tayo, laglagipen tayo nga agar-aramid ni Apo Diyos kadagiti biag tayo. Bayat ti intay panagururay. Ket dayta ti kari ni Apo Diyos ti tunggal maysa kada tayo. Isut gapuna nga rod kakabsat, nasken nga adda kuma ti panagtalek tayo. Iti tiyempo ni Apo Diyos kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kada tayo. Ken ti maudi kakabsat, agbiag tay kuma ti inaldaw nga si papanunot tayo iti panagani. Dumteng iti panagani kakabsat. Saan nga agnanayon nga agtalinaed
nga aglaok ti trigo ken ti ruot. Addanto ti aldaw nga panagsisina kakabsat. Addanto dagiti aldaw nga ti hustisya ket ipaay ti Dios kada tayo. Addanto dagiti aldaw nga gungunaan na tayo ni Apo Dios. Ngem ti oras ti panagani saan anapateg no kasano ti kinapintas dagiti bulong kakabsat. Saan na nga ipakita kada tayo nga napintas ti ani kakabsat babaen laeng iti kinapintas dagiti bulong dagiti ani tayo. Ngem daytoy ket napatigmet ti kasapulan ni Apo Dios ket ti bunga nga makita tayo, ti bukel nga makita tayo, ken ti dagsen kadagiti apit nga maapit tayo, kadagiti mula tayo. Kas maysa nga agmulmula kakabsat, napateg ti trigo, ken ti kaadda iti bunga na, saan at ilangana kakabsat, ti kasapulan. Ngem ti kasapulan na ket isu ti bunga na, saan laing kumati langa ti trigo ti pakakitaan tayo. Ket kastamet ti kunan ni Victor Frank, kunana, life is never made unbreakable by circumstances, but only by lack of meaning and purpose. So kaya't nasawin, no ammom ti panggep mo, mabalin mo nga agtultuloy ti biyag nga addaan si papanunot iti panagani. Isut gapuna saan tay kumangarod nga agbibiyag para iti pamadayaw laing. Kas maysa nga tao, ngem agbiag tayo para iti inaanan namong iti Dios. Saan nga agnanayon ti kinaawan ti hustisya kakabsat. Saan nga agnanayon ti ut-ut wenno kinadakes. Laglagipin tayo, dumteng tulatta ti panawen ti panagani kadagiti anyaman nga inmula tayo. Mabalin nga panunutin tayo, awan ti pakakitaan ti kinamatalek tayo. Ngem makitkita ti Dios dayta kakabsat. Ammo ti Dios dagiti sakripisyo tayo. Makita na dagiti aramid tayo. Makita na dagiti karkararag tayo. Ngem dumteng to ti aldaw ti panagani. Saan amasayang ti kinamatalek tayo ken Kristo. Isut gapu na nga rod kakabsat, kas maudi, ti agdama alubong tayo, mabalin nga agkadwa, iti nga agtubo ti trigo ken ruot. Mabalin nga ti adda na imbag ken dakes, adda dagiti napasnek ken managin sisingpet. Adda dagiti karit ni Jesus ket saan nga agbalin nga ruot daytoy kuma kadagiti biag tayo. Ngem kariten na tayo kuma nga agbalin matalek kas ti trigo. Mabalin nga adda ti panagururay tayo kadagiti biag tayo. Mabalin asaan adagos makita tayo dagiti daddumang abunga ti kinamatalek tayo, kinaimbag tayo, ngem mabalin nga adda ti panagbalbaliw kadagiti biag tayo. Ngem ti bayat ti panagtalinaed tayo anapudno, laglagipen tayo nga agar-aramid ni Apo Jesus kadagiti ramot iti biag tayo. Kitaem ti kababalin mo, ti pamatim panagtalek mo kenkwana. Ket intun dumteng iti naituding a tiyempo, agapit kanto. Makitan to ti apit iti biag mo. Saan tayo kuma maupay, no dagiti puso tayo, ket kasla iti ruot, ken adu dagiti ruot kadagiti aglawlaw tayo. Laglagipen tayo, nga kukwa ni Jesus ti talon. Amuna ti tunggal ramot ti trigo nga ruot
kadagiti bibiyag tayo. Ket awan ti may limmeng tayo, saan nga masayang dagiti aramid tayo. Ngem tinasken nga karit ni Apo Dios, urayin tayo ti aldaw ti panagani. Ket tintay panagururay iti panagani ni Kristo. Agtalinaed tay kuma anapudno, ken matalik, ken sipupudno, akas ti trigo. Kakabsat, mabalin nga kadigiti biyag tayo, kaslatay la trigo. Nasayaat no agbalin tayo nga trigo. Ngem no dadduma, adamit dagiti kanito akas la ruot. Adda dagiti kasapulan nga bagutin tayo. Kasapulan ang mapuuran kadagiti biyag tayo. Tapno agbiag tayo akas lamaysa nga trigo, bayat iti panamati tayo, panagserbi tayo, ken Kristo kadagiti bibiyag tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Ita iti panawen, ti panagyaman, ken panangidaton, masapol amang itugot ti tunggal maysa iti sagot, kas mayanurot ti imparabor ti Apo a Diyosyo. Idaton tayo, dagiti pagkapulo, karkari, ken datdaton, apagyaman iti altar, kas tamet ti faithful stewardship pledge card, nga idaton iti nakasira kahon, iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met nga mga ramat ti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Tu sagot nga yegmi, nagtaod ako kwami, talek mo kada kami, dakam tiyagaywan. Amin nasagot mo, ay wani apod no, naragsak puso mi. Amen. Agyaman kami, Apo, iti daytoy nga kanito, nga impay mo agundaway, tapno idatag mi, dagiti biyag mi, ken idaton mi, dagiti amin nga bendisyon nga impaay mo kadakam. Parukpok mo tinananay nga bendisyon kaligiti anak mo, tapno nagtultuloy damit nga bendisyon kaligiti sabsabali, ken mausar dagitoy nga datdaton, ken dagiti biyagda, tinananay pa'y panagserbida, iti komunidad, ti iglesia, ken ti pamilyada. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen.
Diyos nga ayat katanukan si kakaditi umay agtaeng kakadkadakang pamatimit degdegam Kristo na si kaunay amang tet pamakawan no ti dakes pagbabayan nga agpaiso ti parswam Espiritu mangket kapya iti tao na iwawang maikay sa katkamken katapnuin ka magtala umay ka o kangarutuan ta isala ka na ka nuret ni na kami ka na dungit kakabsat maawis kay diti sangwanan dagiti adaman pagyamanan na nakadanon dagiti birthday na wenno anyaman nga kayat nang idatag ken Apo adaligiti kiddaw da umay kay diti sangwanan ket sang kamaysa tayo nga agdayaw ken ipaay iti kangatuan a panagyaman ken kiddawen manen iti presensya na kadagiti bibiyag tayo kas anak na kararag tayo nailangitan nga Ama agyaman kami iti amin aparabor ken proteksyon mo nga impaay mo kada kami pagyamanan mi ti ballegi iti daytoy at taripnong mi nga panagyaman mi ken ka sapay kuma dagiti mensahe ti koro imno karkararag ken kadagiti sasaom ket mangipaay iti inaldaw nga panagbiag mi tapno mapadpadakkel ti pamati mi. Si pupudno nga kamatalek mo kami o Apo. Ket sika ti mapadayawan kadagiti bibiyag mi babaen tinagan mo. Agyaman kam ti salwad ken tinaglabas alawas. Ti sirib tapno saan kam nga agkurang ken ka. Bendisyon mo Apo dagiti nagkasangay. Dagiti nakadanon, dagiti anibersaryo da. Dr. Raquel, kini Mami Levy, stamet kina ati Nanay Juliet, Pagarigan, ti panagkasangay na naglabas ngal daw. Ken kastapay, dagiti daduma o Apo. Dagiti nakadanon, kadagiti anibersaryo da o Apo, agyaman kam. Agyaman kami met ti presensya, dagiti bisbisita mi o Apo. Dagiti umuna agundaway nga nakadwami ti panagdaydayaw ken panagyaman mi. Agyaman kami o Apo ta nakadanon da iti daytoy nga iglesia mi. No mampay adaligiti gandat, adaligiti aramid da nga aramiden iti ditoy Manila o Apo agyaman kami ti presensya da. Ti agtultuloy nga mapampaunig latta ti pamati ken panagyaman da king ka o Apo babaen ti presensya da o Apo kastamet o Apo agyaman kami kadagiti anak mo kadagiti nignegosyo da o Apo ipaay mo kadi tinananay nga bendisyon kastamet kadagiti nakapasa kadagiti board exam da dagiti na duma-duma examinations da Apo ken kastamet nga bendisyon ang manen dagiti anak mi iti nangruna dagiti kolehyo iti panangrugida manen ti baro nga tukad iti panagadal o Apo dagiti panag-enroll da o Apo ipaay mo kadi ti kasapulan da o Apo
bayat iti panag-enroll da, kadigiti na duma-duma nga pagadalan nga nangayabam kadakwada. Kastamet o Apo, giyamang kami, kadigiti trabaho, ijabalasiw taaw Apo, dagiti paset ti pampamilyami nga nakadanon, ijay abroad o Apo. Ken kastamet nga ikarkararag mi, dagiti kakabsat mi, nga madama nga proseso kadagiti kasapulan da o Apo ti panagtrabaho da ijay balasiw tao ken kastamet dito'y pagilyam mi ikam kadi tinananay asireb laeng o Apo isaganam dagiti aramid da o Apo dagiti kasapulan da tapno kasta ket makastrik da kadagiti pagtrabahuan da tapno sapul da ti pagtrabahuan o Apo. Ket makasabet kadigiti amin akasapulan da para kadigiti pampamilya da ken iti bagida o Apo. Giyamang kami Apo tinananay nga panang bendisyon mo ti tunggal maysa kadakwada. Kastamet ti pagilyan mi o Apo ikarkararag mi. Kadigiti mangidangulo kadakam o Apo. Manipod ti kangatuan nga mangidangulo iti pagilyan mi aging ganat kababaan o Apo. Ikam kadi isudat isireb o Apo. Tapno iti pagayatam ti maaramid o Apo. Ket ti hustisya ti agtultuloy nga makita o Apo. Mapadasan ti pagilyan mi. Manipod kadi iti na duma-duma nga karit iti gobyerno mi o Apo. Wen Apo, bendisyonam titunggal pamilya, kadagiti pagtaingan sa batem dagiti kasapulan da o Apo, para buram tin espirituan ken material o Apo. Ken kastamet nga idatag mi, dagiti bibiyag mi, dagiti addang mi ken ka o Apo. Ket kang runaan na, pakawanen na kami, kadagiti amin nga nagkurangan mi ken ka. Sa pamakawam mi met, kadagiti nakabasol kada kami. Lungan na kam o Apo, iti daytoy nga lawas o Apo. Ikumit mi, digiti bibiyag mi, pamilya mi, panagserbi mi. Ket aging ganat, agkikita kami manen, ti sumaruno nga Domingo Apo. Tapno sang kamaysa kami nga agdayaw ken agyaman ken ka. Dagitoy nga rod, ti dawat mi, itinagan ni Jesus nga manubot ken Apo mi. Amen. Amen. Ti kariming katungpalen ugas kada kamit dem ikain kam nam namaen dakam tutong ispalen itulod ipegdanakam Itayan mo ang gloria, agrupag kapita saklan, amang tetken kadayang. Amen. Ti Apo anamarswa, dayjay nagmula itinaimbag abukel ti kinapudno dito'y lubong, salakniban na kay kuma iti grasya kental nana. Iti tenga kadagiti pakaragatan dito'y abiyag. Agtalined tay kuma anarway iti biyag na, ken natibker iti pamati na. Ket inton dumanon itinaindaklan a panagani, ranyagan na kayo kuma iti init sa dilangit,
kas iti panangranyag na itinaylangitan nga ama tayo, itinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen.